KBC nsen mu na, online TV mungga lamang kaw nna, tsawra ai nu wa hpung masha ni hte rau, Karai Kasang a mungga hta kalang mi bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Anhte a sak hkrung lam hta e, galaw na matu loi dik ai magam bungli hte yak dik ai magam bungli, hpa baw re ta ngu na san yang, anhte gara hku htai na kun? Ngai hku na tsun mayu ai gaw, anhte a sak hkrung lam hta e galaw na matu loi dik ai magam bungli gaw, manang wa hpe mara shagun ai lam rai nna, galaw na matu yak dik ai magam bungli gaw, tinang a ra rawng ai lam hpe yin la nna, byeng lajang let asak hkrung ai lam re ngu na tsun mayu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na ahkying aten hta e anhte kaw yak hkak kyin dut ai aten rai nga ai hpe anhte yawng chye chyalu rai nga ga ai. Myit dat yu yang, anhte ramma ni a hpaji hkrun lam, anhte a kashu kasha ni a hpaji hkrun lam, myit dat yang nsin chyip re. Ja gumhpraw tam ram ai lam, yak hkak ai, hkawm wa hkawm sa lam, yak hkak ai, n shim n lum ai, gun rai manu hpu ai, amyu myu yak hkak ai kata kaw e, anhte myit ginchyum chyat nna hkam sha ai ahkying aten mung rai nga ai hpe yawng chye nga chyalu re. Ndai zawn re ahkying aten hta anhte asak hkrung mat wa shaloi e, langai hte langai a sak hkrung lam hta e, manang hpe e mara shagun nna, tinang nga pyaw ai hku asak hkrung shalai ai masha ni mung law law nga ai hpe anhte mu lu ai. Mahte a laika, daw kaba 18, daw kaji 19 hpe e yu dat ai shaloi, hpa baw lam hpe e tsun tawn da ta nga shaloi, dinghta ga hta e nanhte myit hkrum da nna nga gaw e, dinghta ga hta e marai lahkawng, Mahte laika, daw kaba 18 daw kaji 19 hta, bai nanhte hpe ngai tsun made ga, nanhte hta na marai lahkawng, dinghta ga hta e myit hkrum da ai hte, hpa lam hpe mung hpyi mu yang gaw, sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw, shan a matu dai hpe shatup ya na mu ai, nga na tsun ai. Dinghta ga hta e marai lahkawng myit hkrum da ai hte hpyi yang, dai hpe e shatup ya na lam tsun ai. Ndai kaw e anhte marai lahkawng ngu nna tsun ai hpe yu yang, masha marai lahkawng hpe tsun ai mung re ai zawn, dinghku kata hta nga jang gaw, madu jan hte madu wa, shing n rai yang, kanu kawa hte kashu kasha, nawku hpung kaw rai yang, hpung woi ni hte hpung masha lahkawng, mungdan kaw rai sa i nga jang, mung masha ni hte woi awn ai ningbaw ningla ni, ndai zawn re lahkawng, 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 myit hkrum ai hte e akyu hpyi ai lam hta, Karai Kasang gaw madat ya na, ndai hku tsun ai. Ya dai ni, anhte a ndai myit hkrum ai hte Karai Kasang tsawra ai lam de e sa wa na lam hta, ding bai ding na jaw shun ai lam gaw, shada mara mu hkat nna, shada anhte ni mara shagun hkat nna, myit hkrum ai lam hpe e jahten shaza kau let, Karai Kasang a chyeju hte hprai shai ai hku na asak hkrung ai lam ni, anhte a uhpawng hta law law rai nga hpe mu lu ai. Nambat langai hku na dinghku ngu ai kaw e anhte yu dat ai shaloi, shawng nna dinghku, Adam yan Ewa a dinghku kaw e anhte yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw dai Eden sun kaw nga manga mahkra hpe e sha shangun ai, rai tim, sun ka-ang kaw na namsi hpe e n sha shangun ai lam hpe anhte yawng chye ai. Rai tim, ndai hpe Adam yan Ewa sha sai. Dai kaw e Karai Kasang ga san san ai i, nan hpa baw rai na makoi taw ai ta? Ngai hkum sha ngu ai hpun kaw na asi sha sai n rai ni? Ngu na, ndai Karai Kasang ndai ga san san ai shaloi e, Adam yan Ewa hpa baw htai ai ta? Ndai hpe anhte sharin la ga. Ndai shaloi e, daw kaba 3, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3, daw kaji 12 kaw Adam hpa baw tsun ai ta? Ngai hte rau nga na, nang ngai hpe ya ai num, nga na tsun ai. Shi Karai Kasang hpe mara shagun sai. Shut ai gaw shi, mara shagun ai Karai Kasang hpe, ngai tam la ai num n re, ngai hte rau nga na nang ngai hpe ya ai num, Karai Kasang hpe shi mara shagun ai. Nambat lahkawng hta, dai num di jaw ai majaw ngai sha sai. Ngai sha gaw ngai n madat n mara majaw ngai mara lu ai, iya, ngai shut kau sai, dai hku n tsun ai, iya. Ewa di jaw ai majaw sha. Dai num gaw nang Karai Kasang, nang Madu Karai Kasang, ngai hpe ya ai num re. Karai Kasang hpe mung mara shagun ai, Ewa hpe mung mara shagun ai. Galaw shut ai gaw tinang. Rai tim, tinang shut ai hpe manang wa hpe mara shangun ai. Dai shaloi Ewa bai rai yang gaw, ngai hpe lapu e lau la majaw ngai sha kau ni ai, ndai hku tsun ai. Tinang galaw shut ai hpe tinang lit n la ai shinggyim masha ni a akyang lailen hpe anhte ndai kaw mu mada lu ai. Kaja wa nga yang, Madu e, ngai shut sai, Madu hkum sha ngu ai ga hpe lale nna sha kau hkrup ni ai, ngai shut ni ai, ngu na yin la chye nna shading sharai let sak hkrung ra ai rai nga ai. Rai tim, tinang shut ai hpe manang wa hpe mahtang mara shagun nna, manang wa a majaw she ngai shut ai, ngu ai, anhte shinggyim masha ni a sak hkrung lam hta ndai zawn re ai rawt alai hpe mu lu ai. Rai yang, ndai mabyin gaw hpa majaw Adam yan Ewa lahkawng yan kaw lit nga a ta, ngu ai hpe anhte yu dat ai shaloi e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 daw kaji 17 kaw e, Karai Kasang gaw Adam hpe e tsun ai, ya, rai timung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na chyawm gaw, nang n sha lu na ndai, kaning rai nme law, dai hpun hta na sha ai nhtoi hta nang teng teng si lu na ndai. Nang, Adam hpe tsun ai ga re, nang n mai sha na re, nang dai sha yang, nang teng teng si na re, Adam hpe ading tawk Karai Kasang tsun ai ga re. De hpang e she, Adam hpe yup kaba hte shayup nna, shi a garep nra hpe shaw la nna, Ewa hpe e bai hpan ai ngu lam hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai re ai majaw, ndai namsi hpe n sha na matu, Karai Kasang gaw Adam hpe ading tawk tsun da sai re, hkum da sai re, matsun da sai re, i. Dai re ai majaw, ndai galaw shut ai magam bungli gaw Adam shi kaw nan lit nga ai. Rai yang, Ewa kaw gaw mara n nga i, Ewa gaw n chye ai i, ngu ai hpe bai myit dat ai shaloi, Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 daw kaji 2 hte 3 gaw anhte yu dat ai shaloi, Satan wa gaw Ewa hpe san ai shaloi, Ewa hpa baw tsun a ta? Ndai sun hta tu ai hpun ni a asi hta na an sha lu ga ai. Rai timung, ndai sun a ka-ang e tu ai hpun a asi hpe chyawm gaw, nan si ai n hkrum myit ga, dai hta na nan n sha lu na myit dai. Ndai gaw Ewa jai lang ai ga si ni, an, nan, marai lahkawng hpe tsun ai. Tsun mayu gaw, shan lahkawng yan chye ai, Ewa mung chye ai. Shi hpe Adam tsun ai majaw mung rai na sai. Lahkawng yan, Karai Kasang hkum sha ngu hkum da hpe shan lahkawng yan chye ai. Ndai hpe e n madat nna sha kau ai, shut ai mara gaw shan lahkawng kaw lit nga ai. Rai tim, shan lahkawng gaw shan lahkawng shut ai hpe, kaga ni hpe mahtang mara nawng ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte a dinghku ni hta mung, yak hkak ai lam ni law ai. Myit ru na zawn re ai lam ni, myit ginchyum chyat na zawn re ai lam ni, grai law nna, myit hkyi lit li myit pu myit ba ai shaloi e, anhte ni gaw, gara hku nga yang pyaw na i, gara hku nga yang hkyem sa na i, ngu ai hpe dinghku kaw myit wa ai. Dai ni anhte dinghku hpe e woi awn nga ai, dinghku kawa ni nkau mi, myit hkyi lit li myit pu myit ba lam law wa jang, dai kaw na lawt mayu ai, i, lawt mayu ai, hkyem sa mayu ai shaloi gaw, shanhte ni lu lai sha lai wa ai, nang hpa malu masha ni hpe e lu sha wa ai, i, online hkan e ndai myit pyaw hpa lam ni tam wa, i, se le se ke nga ai ga ni hpe tsun shaga let, myit pyaw lam hpe e tam ai. Num kaji ni tam wa, i, sawse lawk le ai magam bungli ni shanhte galaw wa. Rai tim, ndai tinang shut ai hpe tinang lit n la, gara hku bai tsun ai ta? Tinang a ningrum ningtau jan hpe, i, nang nta wa sai nga sai hte, ga ngwi ga pyaw n chye shaga ai majaw, lusha mu mu n chye shadu ai majaw, dinghku hpe n chye hkang zing ai majaw, ngai myit ru ai. Dai re majaw, ngai lu ai re, sha ai re. Nang ndai dinghku hpe atsawm sha rai nna, n chye hkang zing ai a majaw, ngai myit htum ai majaw, ngai lu ai re. Ye. Num kaji kasup ai, n se n sa magam bungli galaw ai, galaw ai gaw tinang re, mara gaw manang wa hpe shagun ai, nang ngai du wa yang ga ngwi ga pyaw hte n chye shaga ai, sawm sawm htap htap n chye nga ai, galoi mung nta du wa ai hte gaw, manghkang tam ai zawn nga, ga law saw ai zawn nga, ga chyu shaga majaw, ya ngai dai ni num kaji tam ai re, ya ngai dai ni ndai zawn re ai byin ai gaw, na majaw re, mara shagun ai. Dai hte maren dinghku num ni mung, nang dinghku hpe hkru hkru kat kat n bau ai majaw, ngai ndai zawn re galaw ai re. Nang dai ni dinghku hpe e kawa kaja n chye tai majaw, ngai ndai hku galaw ai re. Galaw ai tinang galaw shut ai hpe, manang wa hpe mara nawng di nna, anhte asak hkrung hkawm sa chye ai. Dai ni anhte ndai hpe grai myit yu nna, shading sharai let, galai shai ra ai rai nga ai. Dai ni na zawn re yak hkak ai ahkying aten hta grau nna, dinghku kaw ngai ndai zawn re n pyaw ai gaw, nang ngai hpe ga ngwi ga pyaw n shaga ai gaw, nang ngai hpe tsawra myit n madun ai majaw, ngai myit n pyaw majaw, ndai hku galaw re, ngu na hta e, ngai pyaw hkra nang n galaw ai ngu gaw, tinggyeng myit grai rawng ai masa re ai. Dai re majaw, dinghku kaw nang myit pyaw hkra ngai gara hku galaw ya na, nang n ra ai hpe ngai gara hku koi gam na, shada da, ndai tsawra ai hte e kanawn masum na, tinang shut ai hpe tinang lit la na, ndai gaw anhte a sak hkrung lam hta grai ahkyak ai. Dai jang she anhte a dinghku kaw gaw grau nna, madu jan madu wa myit hkrum ai, kanu kawa hte kashu kasha ni myit hkrum ai, ndai myit hkrum ai hte e Karai Kasang gaw anhte ra ai hpe hpyi, Karai Kasang anhte hpe shaman ya na re, ngu hpe anhte mu lu ai. Nambat lahkawng hta gaw, anhte a mungdan hta, anhte ni gaw dai ni, anhte hpe woi awn ai ningbaw ningla ni hte anhte mung masha ni a lapran hta rai timung, shada mara shagun hkat ai, aput angun nga ai lam ni law law byin hkrum hkra chye ai hpe anhte mu lu ai. Chyum laika kaw yu dat ai shaloi, Pru Mat Wa laika daw kaba 3 daw kaji 9 kaw, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung kaw mayam yam ai shaning 400 ning jan rai mat ai. Grai myit pu bai, myit hkyi lit li lam ni hpe shanhte hkam sha ai, grai tsin-yam tsindam hkam sha shaloi gaw, dai kaw na lawt na matu, shanhte ni Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Dai shaloi e Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni a hkrap sharung ai nsen hpe ngai na ni ai, nga na tsun ai. Dai re majaw, Mawshe hpe e, shanhte hpe shalawt la na matu, shalawt ai magam bungli galaw na matu, Karai Kasang gaw Mawshe hpe lata la hte maren, Mawshe mung e Arun hte rau rai nna, Egutu mung de sa nna, lamik kumla ni amyu myu hte, Karai Kasang shatsam ai magam bungli hpe galaw nna, Israela amyu masha ni hpe e, Egutu kaw na woi shalawt ai, shang lawt ai magam bungli hpe e, woi awn ai ningbaw ningla tai wa sai. Dai ahkying aten hta e shanhte Israela amyu masha ni mayam yam ai shaning 430 ning ngu ai shaning hta nan, shanhte ni gaw Egutu mung kaw na lawt pru wa sai ngu hpe mu lu ai. Egutu mung kaw na pru wa shaloi, Egutu mung masha ni kaw na gumhpraw rai, aja rai, hpun palawng ni hpe mung la nna, shanhte ni gaw dai Egutu mung kaw na grai pyaw let, Karai Kasang jaw na ngu ai ga sadi mungdan de shanhte pru hkawm sa wa ai re, ngu hpe Pru Mat Wa laika daw kaba 12 daw kaji 35 hte 37 hta mu lu ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe shani gaw sumwi shadaw hte woi ai, shana gaw wan shadaw hte woi ai. Shanhte grai kabu let, lawt lu mat wa ai, Karai Kasang jaw na mungdan de pru hkawm sa mat wa ai. Rai tim, hkrun lam kaw gara hku byin ai ta? Shawng nnan Egutu hpyen hpung ni shanhte hpe hkan shachyut ai. Hkan shachyut ai shaloi, ndai nawng hkyeng hka kaw e du mat wa, shawng kaw gaw hka, hpang kaw gaw Egutu hpyen hpung ni, ndai ahkying aten hta Israela amyu masha ni grai hkrit sai. Dai re ai majaw gaw shanhte ni gara hku byin ai ta nga shaloi, ningbaw hpe aput ai, grai rai nna aput ai, gara hku na tsun ai ta nga shaloi e, ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 14, Pru Mat Wa laika daw kaba 14 daw kaji 12 hpe e hti na nngai. Shanhte Mawshe hpe mung, Egutu mung e lup n nga ai majaw, ndai nam e si mu ga, ngu nna nang anhte hpe woi wa n ni? Anhte hpe ning di Egutu mung na hpa rai woi wa n ta? Egutu masha ni gaw anhte naw yam nga na ga ai, ngu nna Egutu mung e anhte nang hpe tsun ai gaw, ndai zawn rai na hpe tsun ai n rai ni? Nang nam e si na hte Egutu masha ni kaw yam na gaw grau mai nga ai ga, aput ai i, aput ai. Anhte hpe nam mali kaw si mat na matu nang galaw ai re i? Egutu kaw e nga taw nga yang pyi naw gaw naw rai na wa? Anhte hpe nam kaw si jawng mu ga ngu na nang anhte hpe galaw re i? Mara shagun ai, aput ai. Dai majaw, Mawshe gaw Karai Kasang hpe tsun shaloi, Karai Kasang gaw nawng hkying hka hpe lahkawng hprang galaw nna, Israela amyu masha ni hpe woi shalawt sai. Dai shaloi, Israela amyu masha ni grai kabu nna, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai, mahkawn ga ni hte shakawn kungdawn ai ngu lam hpe, anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 16 kaw mu lu ai. Dai kaw nna, bai hkawm mat wa shaloi, gade n na yang, shanhte ni kalang mi bai mara shagun sai, kalang mi bai aput sai, daw kaba 16 Pru Mat Wa laika kaw yu dat ai shaloi, Egutu mung kaw rai yang gaw, shan lu sha ai, muk lu sha ai, ya anhte gaw shan mung n lu sha, muk mung n lu sha, Egutu mung kaw yam nga yang pyi rai na wa, mara bai shagun ai, bai aput sai. Dai shaloi, Mawshe Karai Kasang kaw bai hpyi nem ai shaloi, Karai Kasang gaw mana muk hte up reng shan bai jaw ya lam hpe, Pru Mat Wa laika daw kaba 16 kaw mu lu ai. Dai hpang gade n na ai, shanhte ni hkrun lam bai hkawm mat wa shaloi, Zin nam mali kaw e du ai. Dai shaloi shanhte hka hpang gara ai, hka n lu ai. Bu Hkawm laika daw kaba 20 daw kaji 3 kaw, amyu masha ni Mawshe hte ndang kalang hkat let, Yehowa man e anhte a hpunau ni si rum ai shaloi e, anhte mung si a taw le, anhte hkum hte anhte a yam nga ni hpe nang e jasat kau na Yehowa a hpung hpe ndai nam mali de hpa rai woi wa myit ta? Egutu mung na anhte hpe shapraw la nhtawm, ndai ru yak ai shara de hpa majaw anhte hpe gawt wa myit ta? Ga aput ai i, hpa majaw anhte hpe ndai hku woi wa ta? Egutu mung kaw nga nga yang la ma rai sai hpe, hpa majaw anhte hpe ndai zawn re jam jau jaw ai ta? Ya anhte hka n lu lu na si na hkyen sai le? Aput ai, aput ai, mara shagun ai Mawshe hpe. Ndai ahkying aten hta e Mawshe gara hku hkam sha na ta? Pyaw ai aten ni law law, mau na zawn re ai aten ni law law, lamik kumla ni hte mau na zawn re hkye shalawt la ai chyeju ni mahkra hpe malap kau nna, kachyi mi ru yak jam jau hkrum wa sai nga jang mara shagun ai, kachyi mi ru yak wa sai nga jang aput ai, Israela amyu masha ni a sak hkrung lam hte, dai ni anhte a sak hkrung lam ni hte bung nga kun, anhte shingdaw nna myit yu mai ai ahkying aten mung rai nga ai. Dai shaloi Mawshe Karai Kasang hpe bai tsun ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe e gara hku nna tsun ai ta nga shaloi, daw kaji 8 kaw, nang daw hkrawng hpe la u, Arun hte rau Horeb bum na lunghkrung ntsa de lung u, Israela amyu ni hpe jahpawng tawn da nna nlung hpe tsun u, nang kaw na ntsin shapraw u ngu na tsun u. Amyu mali, Karai Kasang gaw Mawshe hpe matsun ai. Dai shaloi Mawshe mung daw hkrawng la lang di na, dai lunghkrung de e lung wa di na, Israela amyu masha ni hpe jahpawng da ai. Jahpawng tawn da nna, Mawshe hpa tsun ai ta nga yang, gumlau masha ni e, madat mu, an nanhte a matu ndai nlung hta na ntsin shapraw jaw na rai nga ga ni, nga nna shanhte hpe tsun let, Mawshe gaw shi a lata sharawt nna, dai lunghkrung hpe daw hkrawng hte lahkawng lang kayat wu ai, dai hku tsun ai. Karai Kasang matsun ai gaw, daw hkrawng la na, Israela ni hpe jahpawng da na, nlung hpe e tsun na hka shapraw na matu, rai tim Mawshe bai galaw dat ai gaw, Mawshe bai galaw dat ai gaw, shi gumlau ai masha ni e, tsun di na, lungrawk hpe lahkawng lang adup di na hka shapraw ai. Ndai shaloi Karai Kasang gaw, nang gaw ngai hpe e, Israela amyu masha ni a man hta ngai hpe shagrau sha-a na matu galaw na, nang kaw kamsham myit dai ram pyi n rawng ai majaw, nang gaw ga sadi ga shaka jaw ai mung, Hkanan mung de n lu shang na hku rai sai, ngu na tsun kau hpe anhte mu lu ai. Grai Israela amyu masha ni tsawra ai, kamhpa ai, shanhte ni hpe e mauhpa, hkye shalawt la ai, shanhte a ningbaw hpe e, shanhte grai myit mada ai, ga shaka mung, pyaw la ai, Hkanan mung, Karai Kasang jaw ai mung de n lu shang hkra, shanhte a ningbaw ningla ni hpe mara galaw hkrup hkra, shanhte a mara shagun ai lam, shanhte a put ai lam gaw dai de shadu sai re. Dai re majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 34 kaw yu dat ai shaloi, Mawshe gaw, Moba pa kaw na Nebo bum de lung mat wa na, dai Nebo bum na Pisga kawng kaw na, Hkanan mung hpe yu, ndai Yerihko mare a taw tap rai nga ai, Pisga kawng ntsa kaw na Hkanan mung hpe yu la nna, myit shadik la nna, dai shara kaw nan shi gaw si mat wa sai lam hpe anhte ni mu lu ai. Ningbaw, tinang a ningbaw hpe e, Hkanan mungdan de e n lu shang hkra, anhte mara shagun ai hte galaw kau sai ngu lam hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, dai ni anhte a ningbaw ningla ni hte anhte a hpang hkan ai ni a lapran hta shada mara shagun ai, aput angun ai lam gaw, anhte a kahkyin gumdin ai lam hpe bra kau shangun lu ai. Anhte a woi awn ai ningbaw ningla ni hte anhte hpang hkan ai mung masha ni arau sha myit hkrum ai hte mara dat hkat let, shut ai lam ni hpe e shading sharai hkat let, hpaji jaw hkat let, akyu hpyi ya hkat let, rau sha myit hkrum kahkyin gumdin ai hte e akyu hpyi let sa ai rai yang, anhte a akyu hpyi ga hpe Karai Kasang madat ya nna, anhte myit mada ai pandung, Karai Kasang jaw ya ai mung hpe e madu lu ai amyu sha ni anhte tai lu na re. Ndai hku tsun yang, shut ai ni hpe shut ai hku anhte n tsun ging ai i, ngu ai ga san gaw pru wa na re. Shut ai hpe e shut ai hku nna, anhte ni madi madun hpaji jaw akyu hpyi ya lam madun mai nga ai zawn, anhte shut ai ni mung tinang a mara hpe e yin la, ngai hpa baw shut ai i? Ngai gaw gade ram hkum tsup nga ai i? Ngai kaw gaw ra rawng nga ai kun? Ngu ai hpe mung anhte myit di na, shada hpaji jaw akyu hpyi ya hkat let, shading sharai hkat let, mara shagun hkat nna, dumpru dumpra byin shun ai hku n re sha, hpaji jaw hkat let, anhte myit hkrum kahkyin gumdin ai hte akyu hpyi let, anhte a pandung de anhte sa wa ra ai, ngu lam hpe e n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hta gaw nawku hpung kaw re ai. Nawku hpung kaw mung anhte hpung woi ni hte hpung masha ni a lapran kaw e kahkyin gumdin ai lam ni yawng hkra bra ayai mat nna, mara shagun hkat ai hte nang shai ai nang sha nga nna, anhte byin ai lam ni mung, anhte ni law law mu mada lu nga ga ai. Kalang mi na, hpung magam gun langai mi gaw tsun ai, mara shagun ai hpung masha ni hpe, grai myit htum ai, anhte na hpung masha ni, myit n su ai, nawku jawng mung n kam sa, tsun ai ga mung n kam madat ai, kyu hpyi mung lakawn dik ai, lam shagu hta grai myit htum na zawn re ai, anhte na hpung masha ni, nga na shi tsun ai. Dai shaloi hpung up sara langai mi gaw hpa baw tsun ai i, nga jang e, hpung masha ni yawng hkra hkum tsup myit su mat sai rai yang, hpung sara n ra sai gaw, nga na tsun ai hpe ngai sharin la lu ai. Dai ni anhte a sagu hpung masha ni, Karai Kasang grai tsawra ai sagu hpung masha ni, Madu Yesu Petru hpe Yawhan a laika hta e tsun tawn da ai. Yawhan a laika daw kaba 21 daw kaji 15 hta tsun ai gaw, nang ngai hpe tsawra ai rai yang, nye sagu ni hpe bau u. Anhte a sagu ngu ni gaw tsan tsan de n mu ai, shanhte ni hpe lam madun ra ai, shanhte ni hpe woi lakawn ra ai, shanhte ni hpe bau maka ra ai. Dai re ai majaw, hpung woi magam gun ngu nga ai rai nga ai. Dai re ai majaw, hpung masha ni hpe e mara shagun na hta, hpung masha ni hpe tsawra ai hte e lam madun na ahkyak nga ai. Dai hte maren, anhte hpung masha ni mung, tinang a magam gun ni hpe e mara shagun ai law law rai nga ai. Kalang lang anhte hpung masha ni mung tsun chye ai, anhte na magam gun ni grai mau, anu wa ni machyi tim n kam kawan ai, machyi ti pyi naw gaw n kam kawan ai, anu wa ni gumhpraw n lu ai majaw rai nga ai, yak hkak ai majaw rai nga ai, gumhpraw she lu yu le, lam she n hku hkra kagat na wa rai nga ai, nga na mara shagun tsun ai mung anhte na na re. Tinang nan sara e, sarama e, naw sa kawan la rit machyi nga ga ai, ngu nna, pyi n tsun ti pyi naw chye sa ra rai nga ai, nga nna anhte mara shagun ai mung nga ai. Magam gun ni mungga htawn ai gaw galu la ai hte nsen nau ja ai nau kya ai, wora ni she, wora sara she hkrak ai, ndai sara she hkrak ai, amyu myu nga na, anhte a magam gun ni hpe e mara shagun nna, anhte a kahkyin gumdin ai lam ni yawng bra ayai mat hkra mung anhte ni galaw chye ga ai. Law malawng gaw n re ai rai timung, anhte gaw ndai zawn re sumprat ni mung law law nga wa nga ai ngu hpe anhte myit dum mai ai. Dai re majaw, dai ni anhte ni Mahte laika kaw e tsun tawn da ai hte maren, marai lahkawng myi hkrum yang, anhte a ndai uhpawng lahkawng, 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 lahkawng gaw myi hkrum yang, anhte a hpyi ai, anhte a ra ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang madat ya na nga hte maren, dai ni anhte a dinghku kaw anhte myi hkrum ga, shada mara shagun hkat ai hku n re sha, tinang a gawng kya lam hpe tinang lit la, yin la, shading sharai la nna, shada tsaw ra ai hka hpe shakap hkat na, Roma laika daw kaba 13, daw kaji 8 kaw, kadai hpe mung hpa hka hkum shakap, tsaw ra ai hka sha shakap hkat mu, nga tsun ai hte maren, dai ni anhte a dinghku kata gaw, madu jan madu wa, kanu kawa hte kashu kasha, tsaw ra ai hka shakap hkat ga. Anhte a mungdan lam hta anhte mung masha ni hte, anhte woi awn nga ningbaw ningla ni tsaw ra ai hka shakap hkat ga. Nawku hpung kata kaw hpung woi ni hte hpung masha ni tsaw ra ai hka shakap hkat ga. Dai shaloi anhte a hpyi nem sit shang ai ga mahkra hpe Karai Kasang gaw madat ya nna, anhte hpe chyeju hkrun lam hta, hkum tsup ai chyeju hkrun lam, sak hkrung lam hta Karai Kasang anhte hpe lanawn lakawn la na re. Dai re majaw, loi dik ai, mara shagun ai lam hpe tawn da nna, yak la ai, tinang a hkum, tinang a ra rawng ai lam hpe yin la, shading sharai la nna, shada tsaw ra ai hka shakap hkat let, anhte ni shawng lam de asak hkrung sa wa ga. Dai re majaw gaw, anhte mara shagun ai lam hpe kau da nna, yin la, shading sharai let, asak hkrung hkawm sa ga, ngu na yawng hkra hpe ndai mungga hte n-gun jaw ga saw let hpung tim ai hku re, Karai chyeju kaba sai.